Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSO namor dojjal ókkol ziín niki asé dé asé, iín loiyóre honó halotot ettefak ettehad ói faribó dé dahá nozar. Itarar zodi ettehad ettefak ói zodi Arkanor mazé lorai goittó zadde hoilé Mok no mari Ruáingga maribó dé, itara sáf gorí dahá zar itarar halotottú. Kiyólla hoóidde, zibá Háfis Rahmatulláhi onora fotór mazé dekór, uggúa bái nurani sehára hondila bái zoré só, íbaye goto hailiya ARSA-lla, endilla ARSA-r torfóttu 5 minit, 6 minit speech diye, ratiya bái íbare maittó de féçaiye ARSA-r torfóttu. Onoráre aññí zanaiyum bídiyo íbar mazé. Toi yar baade bái enol ar kessú endilla Mok bagi loiyóre ARSA loiyóre maramari yó hoiyódde noya goríyóre endilla ar uggúa inor babote kessú update asé. Te aziya tarík óilde 26 tarík, 26 tarík, 12 mac 2024, din óilde bicibbar. Te hóbor ziyán niki faida asé, e motafe foila cúruttu aññí onoráre ARSA loi Mok bagi loiyóre maramari yó hoódde yíanor babote zanaiyum. Te endilla kessú information ókkol neeli aiccé dé e motafe Arkanor mazé Mongdur uttore Mok bagi ókkole dé already kobza goijjé hoiyóre elan gorí diyé dé dekór. Toi zaga ínor mazé kessú kessú zaga ókkolor mazé aijjó foijjonto Ruáingga ókkol asé zaga zagar mazé. Toi beca beci Ruáingga koumoré zulum gorér, zagattú ar zaga dhoilla boroilla endilla aza gorér dé, endilla truck bóriyóre endilla 35 zon hañsé hañsé Mok bagi agura húda moigga, dagura húda moigga ni ókkol endilla aiyér hoódde endilla zana giyé, ziín niki Mok bagi maiyafuain, Mok bagi morotfuain eriya buizóne. E zagattú ar zagar mazé zadde endilla thaimor mazé endilla Mongdur uttore ziyán niki ekkán Mok fara, Tering hoiyóre ekkán Mok fara hoódde yá. E yíanor dháke dháke endilla uggúa cóñço mikká biris asé bóle. Te biris íbar dháke dháke foóñiccé dé thaimor mazé, yáto íbar uore foóñiccé dé thaimor mazé, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr ziín niki fóñs ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu cúndor goríyóre íinoré gúrai baade sairó dháktu endilla dóro goríyóre maijjé hoódde endilla zana giyé. Te zibá niki maramari óiye dé asé, íba soledde December macór 24 taríkor din. Endilla maramari cúru óiye dé 3 baze 15 minitottu dóra dóriyóre, endilla asórottú mani 5 baze 30 minit foijjonto, etún foijjonto maramari diyé hoódde endilla zana giyé duní partir dormiyanor mazé. Te zibá niki maramari óiye dé asé, íbar mazé ziín niki Mok bagi ókkol accíl dé asé, bekkún jahannamot giyé hoódde endilla zana giyé. Toi ziín niki 35 zon hañsé hañsé truck yíanor bútore accíl, buijjó niya? Te ar Mok bagir ziyán niki truck asé dé asé, yían ziyán niki ekkán farar nam ziyánore hoóde Leya hoiyóre niki Nakaka 7 asé dé asé. Yíanottú endilla ziyán niki Onsi Piyeng hoiyóre ziyán niki fara asé dé asé, íkka zadde endilla óbode eriya, buijjó né? Toi endilla thaimor mazé mani ki no hoó, ARSA-r torfóttu endilla sairó dháktu gíri baade zalem ókkolore hámla goijjé hoódde eriya, buijjó né? Toi yían mamela óiye dé 24 taríkor din, 24 taríkor din. Te endilla already aró ekkán onora fúinno dé asé, ARSA loiyóre ódde Mok bagi loiyóre maramari óilde, 23 taríkor din uggúa alhamdulillah maramari óilde asé. Zibár mazé ódde beca beci Mok bagi ókkolore jahannamot foóñsaiye ar beca beci endilla gali goijjé dé asé, íin onoráre already aññí buzái dilam dé asé. Te háir, mozlum Ruáingga koumolla bóliyóre nizor jan mal kurban goríyóre endilla izi bizi zongolor mazé, Arkanor mazé bosóti goríyóre, zetará niki Ruáingga koumolla endilla mehénnot gorédde asé, Ruáingga koumor hókolla, Ruáingga koumoré ducmonottú basaibólla, Ruáingga koumor ziyán niki hók hári loi félaiye dé asé, yíanoré wapes bek loibólla, Ruáingga koumottú, hár uggúa Ruáingga koumottú dua de ar ki gorá foribó dé hoi fare dé hotá. Te yar baade hóbor óilo dé bái enol, Ruáingga koumor bútore fottí bosór Ruáingga koumor borbadir din bana de añára dahá za Bangladecor refugee camp or mazé. First time goto háliya Bangladecor refugee camp or mazé endilla create, buijjó né? Endilla history create óde endilla mani mamala óiye dé, endilla uggúa mojlis óiye dé, onora dekkó, añára bekkúne fúniyóre hondilla kúci óiyi bái enol. Óde Ruáingga koumor bútore zeggún niki zenilla tokkar manúic ókkol asé, buijjó né, Ruáingga koumor elómdar, alim ulama, mastor, háfez, student ókkol óite. Yar baade Ruáingga koumor zeddún niki hátiyar dóroiya party ókkolor endilla matawala, matawala ókkol óite bekkún ettehad ettefak óiyore cúndor goríyore hondilla cúndor goríyore ítara mani mojlisore kayem goijjé dé. Subhanallah. Hár uggúa partyr torfóttu, ARSA torfóttu, ARSU torfóttu, endilla aró dhoilla bodhoilla party ókkolor torfóttu óriya, buijjó né, zedún speech ókkol diyé dé asé, fúniyore hondilla kúci laiggé bazi ól. Te éçe bútore onora deikkó, onora éçe Zibá niki uggúa tikka matát diyóre dekódde asé, azi Háfez Ataullah Bammari Jununi sáfor dhákut uggúa bái tikka matát diyóre daríle hondila nurani siyara Háfez Rahmatullah hoiyóre bái báiye goto háliya ARSA torfóttu endila 5-6 minit, 7 minit speech diyé dé onorá deikkó fúinno, mui nize yó deikkóm fúinnom. Toi mamala ki óiye hoddé hoilé goto háliya binna yían diyé ratiya dóriyoré ARSA-r uggúa commander zaré niki Muccá Haruinna hoódde, Muccá Haruinna loiyoré baade ar kessú sudda háito ókkol ítar fathir member ókkol loi baade zibá niki Háfez Rahmatullah hoódde asé, íbar góror mazé tuaito giyé hoór. Buijjó niya? Toi onorá nizeré nize buzó, zibá niki Muccá Haruinna hoódde asé, íte uggúa bicí ala doroizar dojjalottú aró bottor. Buzí faijjó niya? Toi íte Háfez Rahmatullah sáfor góror mazé ratiya endila zonor wajá ki? Nizeré nize buzó. Allar rahmot óiye luwat no fade na, luwat faito bóli hon hálot óito. Toi onorá yá nizeré nize buzó, Rohingya koum ki ettahát ettefak ói faribó? Ettahát ettefak ói faribó né onorá só? Háliya ziín niki Rohingya koumor bútore dhoilla bodhoilla party ókkol, zibá mazé ARSA dua speech ókkol diyé dé, íinor babote aññí sirif ARSA-r babote kessú turamura hoiyí, oinno party ókkolor babote honó aññí burai no hoi, bála bábe tarif goijjí dé, lekin detail or sáte, tofsil or sáte no hoi dé ítarar babote. Kessú bái inde comment or mazé hoódde dahá zar, hóde Háfez sáb tuñí media hóde tuáñttu hóde hár uggúa partyr babote bekkúnolla hoó foribó, endilla hoiyó, endilla hoiyó. Hás goríyoré zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army tonzim asé dé asé, íbar babote tarif goríbolla bóliyoré bicí rasta asé, bahana asé. Buijjó né? Ar ziín niki oinno party asé dé asé, ítarar ki tarif gorítam, onorá añáre ekkán example do, example yían loiyoré aññí tarif gorím incállah becók. Ítara Rohingya koumolla fórana bála hamman goijjé, endilla goijjé, ondilla goijjé. Buijjó né? Example do ekkán, yían loiyoré aññí tarif gorím tarar. Aññí tarif no ka gorí, tarif gorá foribó dé uggúa thaim asé, buijjó né? Tarif gorá foribó dé thaim asé, honikkattú kessú huá no foribó, nize baze automatic tarif gorím, buijjó né? Hás gorí bazi ól aziya bicí afsusor hotá Rohingya koumottú. Aziya añára goto háliya sirif endilla ítara ettahát ettefak ói hoiré hondilla kúci óir, te ar dhíkattu endilla dahá zar. Hás goríyoré ar zibá niki Muccá Haruinna asé dé asé, íte kiyólla giyé dé, hon wajá zoriya giyé dé, ítare hone de fáçaiyé dé, buijjó né, íbar góror mazé. Toi iínor babote tuáñra zodi sóiyi sóiyi zodi ettahát ettefak óiye dé hoddé hoilé, tuáñra zodi sóiyi sóiyi Rohingya koumolla zodi ham goittó sódde hoilé, zedún party ókkol asó, buijjó né, te Muccá Haruinna kiyólla giyé dé? Yar baade ar Bangladecor refugee camp or mazé zeduggún niki party ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu endilla gorí agreement gorá foribó dé, ze agreement niki honó uggúa partyr torfóttu, honó uggúa tonzimor memberor torfóttu zodi honó areggúa tonzimor yáto awam Rohingya ókkolor zodi nuksan foóñsai dé hoddé hoilé, fura tonzimoré honó hosúri diya no forer. Ze hosúri goijjé dé asé, ítare tahakikat gorí baade Kurani kanun mutafe yáto duniyabi kanun mutafe ítare hámaka saza diya foribó. Saza no dedde hoilé ham no óibo kiyólla. Eçé ziín niki yá Rohingya koumor zián hálot óiye dé asé, yían fura 40 lak Rohingya koumor ham. Yían honó ARSA-r ham no, yían honó ARSU-r ham no, yían honó Islami Mahaz yáto AR yáto Rohingya koumor honó uggúa organization or ham no. Yían fura koumor ham, fura koumor ham yían goríbolla bóliyoré bekkúnottú miliyóre gorá foribó. Buijjó né? Endilla afos zati ducmoni rakíyoré dilor bútore endilla gorí zodi tuáñra goródde hoddé hoilé honódin kamiyab no óiba. Aziya foijjonto añára Rohingya koum dhoilla bodhoilla hátiyar dóri yían namodde party bicí asé, cántittú dóra dóriyoré. Kamiyab kiyá noór? Kamiyab híin ódde ducmona ducmoni. Buijjó niya? Baade ziín niki Rohingya koumor ducmon ókkol asé dé asé, ítarar dustidarilla bóliyoré nizor koumoré ducmoni goró, zane mari félo, nuksan foóñso yíanolla bóliyoré noódde. Buijjó né? Étolla bóliyoré onorá ziyán niki goto háliya ettahát ettefak óiye hoddé asé, waki tuáñra zodi sóiyi óiyo dé hoddé hoilé, sóiyi ham goró dé hoddé hoilé, goittó sódde hoilé mumikkattú yían ekkán báfa foribó dé, tuáñra honó uggúa tonzimor honó uggúa member zodi honókkan nuksan goijjé dé hoilé, bekosuror zodi zulum goijjé dé hoilé, buijjó né? Yíanor mazé hámaka action lowa foribó, action no lodde hoilé ham koumor ham yían mumikka bari zaibo dé dahá no zar. Buijjó né? E hotágan monot rakíba dé, zedin Rohingya koum zeto kisimor fathi ókkol asé, zeto tokkar manúic ókkol asé, bekkún ettahad ettafak sóiyi rastar mazé aigiyói de hoddé hoilé, édin Rohingya koumor 100% yekinor sáñte azadi aigiyói de onora yián buzíba. Buijjó né? Aziya Mog Bormaye faida tuli faredde, Rohingya koumor bútore afosor mazé ducmoni lagai diyóre ítara faida tuledde. Gota haliya ziyán niki ekkán mamala óiye de asé Bangladecor refugee camp or mazé, yíanore dekíyore Bormar especially ehón Mog koum ziín niki asé de asé, ítara taajjub ói zaibogói. Buijjó niya? Dekí baade ítara en en plan ókkol, kucíc ókkol goríbo, Rohingyare loi Rohingyare ducmoni banaibólla bóliyore, ducmoni lagai dibolla bóliyore, buijjó niya? Mani táke Rohingya koum afosor mazé ettahad no tók, ducmona ducmoni ziyán asé de yían kayem tákok, Rohingya koum mani Rohingya íinore loiyore Mog bagi ókkole faida tuli fare fán, buijjó né? Étolla bóliyore Rohingya koumottú beci húciyar táka foribó de, ducmon ókkol ziín niki asé Rohingya koumor ek lombor ducmon óilde Mog koum, buijjó né? Ítarattú basi fara foribó, ítarar dúka mazé no fara foribó, buijjó né? Lekin afsus, Rohingya koumor bútore hodún tonzimor namor manúic zetará niki íinore lead goredde, mani ki nohó zimmadar asé de asé, ítarare mani biccác goron en asan no. Buijjó né? Yar baade yó Allattú beca beci dua ókkol gorir Rohingya koumor endilla zeto kisimor fathir manúic ókkol, boro ókkol, lidar ókkol, dhoilla borilla namor asó de asó, tuáñrare Allaye hedayet diyóre, sóiyi eklasor sáñte nizor koumolla ham goríbolla, nizor zati mani ki nohó zeb gorom goríbolla, nizor huzzin failibar erada loi no. Buijjó né? Bazi ól, azi añárattú beci afsus perecani lage de hotá. Buijjó niya? Añárar halot endilla ói giyói de, nizor koumore nize maronor zoriya, nizor koumore nize zulum goronor zoriya. Aziya Bangladecor refugee camp or mazé añára beci deri foijjonto tahakikat gorí sai de. Buijjó niya? Zulum gore de ekzone, hosúri gore de ekzone, yíanor elzam laga de ARSAr uore, yáto ARSAr memboror uore, dhoilla borilla gorí uore, buijjó niya? Beci afsusor hotá. Te háir, Allaye añára Rohingya koumore hedayet douk, ettahad ettefak gorouk, añí dua gorir hás goríyore. Ar last ot hotágan hoóidde, Mucá Harunnaye eçé zibá niki ARSAr torfóttu speech diyé de Háfez Rahmatullah hoódde, íbar góror mazé kiyólla giyé de. ARSAr torfóttu yíanor uore tahakikat gorí baade hámaká action lowa foribó. Action no lodde no hoilé ducmoni kayem tákibo, tuñí íbar mariba, íbe ubaye maribo, íbare íte maribo. Buijjó né? Aijjó foijjonto Bangladecor refugee camp or mazé dhoilla borilla cóñço cóñço sodda haitor fathi ókkol beci asé de asé. Rohingya koumottú zodi kamiyab óito mone hoilé íinoré yó saf gora foribó. Saf gora ki mari félaito hoóidde en no yá. Zeéne fare íinoré sóiyi rasta mazé ana foribó, sóiyi rasta mazé no aiyé de no hoilé tuáñra demak wala manúic, tuáñrattú ki gora foribó de, tuáñra nizoré nize buzó. Buijjó niya? Bodda gínottú de ettahad ettefak ówa foribó de foribó, íinor sáñte sáñte cóñço gínoré yó gora foribó, thík gora foribó, cóñço cóñço de sodda haitor fathi asé íinoré. Kiyólla? Cóñço cóñço íine tuáñrar mani ki nohó sonna dóriyóre, dhoilla borillar fathir sonna dóriyóre, hórafi ókkol goríbo, ótode afosor mazé bodda bodda gínottú ducmoni óibo. Hoibá de ki folonaye goijjó de, dosanaye goijjó de, folonaye folonaye uniform finiyóre giyé de, dhoilla borilla, buijjó niya? Te étolla Bangladecor refugee camp or mazé endilla ze hono kisimor hórafi crime ókkol goredde no hoilé, hon maincé goredde yían Rohingya koum hoi fare. Te hoi fare de no hoilé manúic íba hon tonzim loiyóre mani ki nohó giya raké de, ta taaluk raké de, hoi fare do. Háir, Allaye Rohingya koumore hedayet douk, añí dua gorir.